Colloquia familiaria. Vale in digressu. Prior. Valete omnes. Bene vale. Cura ut quam rectissime valeas. Valetudinem tuam cura diligenter. Iubeo te bene valere. Iam me tempus alio vocat, tu valebis. Valeto qua optime. Vale pancratice, aut si mavis athletice. Vale ut dignus es. Vale ut meritus es. In hoc bidum valebis. Si me dimittis, valebis in crastinum. Numquid vis? Est aliud quod me velis? Responsa. Nihil, nisi ut prospere valeas. Da operam ut sis prospera valetudine. Age curam valetudinis tuae. Habe curam salutis tuae. Fac ut proximo congressu te laetum ac nitidum videamus. Iubeo te curare cuticulam. Cura ut sit mens sana in corpore sano. Da operam ut totus valeas, tum corpore, tum animo. Prior. Dabitur quidem opera. Valebis tu quoque. Tibi vicissim precor prosperam valetudinem.